Allah Taala geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hana kupeureulée lôn kiban kah uroe nyoe, nyang kupeureulée lôn kah teumaté geutanyoe kiban. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pernah engkau mati kecuali dalam Islam. Geutanyoe hana peureulée tapeugah saboh geutanyoe. Siapa kamu hari ini tak perlu. Lôn hana peureulée jak peusoe-soe droe lôn bak droeneuh. Idroen hana peureulée jak peuturi droen soe droen bak lôn. Sabab dak tameuturi that, lagée nyoe teusit. Idroen éh inoe gampông, ilôn ka trok kuwoe Jeunieb. Adak brat-brat that meuturi kah na kuadom inoe teuh lôn. Artinya statusmu hari ini siapa? Tak perlu. Bagaimana kehidupanmu hari ini? Tak perlu. Hana penting, hana. Nyang penting putra cit, pajan cit baru penting. Kapan nyang penting nyoe trok? Kapan kepentingan nyoe nyang peureulée geutanyoe peuingat sabe-sabe? Allah Taala geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hana kupeureulée lôn kiban kah uroe nyoe, nyang kupeureulée lôn kah teumaté geutanyoe kiban. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pernah engkau mati kecuali dalam Islam. Bék maté keucuali beuseulamat iman. Nyoe nyang geuyue lé Allah Taala. Kon tapeugah peureulée, Allah Taala peureulée keu geutanyoe. Artinya peurintah Allah. Allah Taala hana geupeureulée keupada geutanyoe, pakon? Allah Taala kaya. Taturi, hana taturi Allah, Allah Taala geuthai geuh. Mantong dikeue tapeugah tanyoe nyoe hana keuneuk seumayang, keuneuk ngieng kimahi keu Tuhan lagée nyoe. Na ka seumayang tan kah? Lawét nyoe tanyoe hana seumayang, ma Allah Taala barô lahé keuh. Empu ajak tai deh. Bah sinai keudeh hana kuajak. Bah pusoh keudeh seumeujid nyan. Ma deh soh seumeujid. Allah Taala memang kah hana geutanyoe jak. Hangkong kon tutoe. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu laghaniyun 'anil 'alamin." Hai manusia, bék mong kah. Kah gasien bak ma keuh kon, ma keuh gasien. Nyoe kan bahasa lôn, kuterjemah bahasa Quran ngat goe tingat. Meuma-ma that goe beuet malam nyoe. Meukiban cit mak lah, ha, ka leumbut. Ataupun meunyoe bahasa Aceh tiga tanggu. Bahasa Aceh tiga tha, tanyoe ureueng Aceh di ureueng gata-gata, meunyoe na ureueng ladôm meunoe sigeukheun. Pane awak kah? Awak Aceh, na jeuet keu teumeunak. Kiban teumeunak, hai lagée biasa. Teumeunak-teumeunak nyan jeuet keu kah? Umai droe kon agak jeuet ku, kon bansa Aceh kah? Berarti identik ureueng Aceh ngon gét jeuet teumeunak. Ha? Soe nyang peureulée theup-theup laju. Baru keu lé ureueng. Nya, lagée nyan keu galak, ko nyang gahi awak Aceh. Sabab ituri ureueng Aceh deungon teumeutheup. Ha? Seubahagian. Ha, seubahagian ureueng meunan cara geuturi. Neupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhan nas, hai manusia, gata nyan gasien. Antumul fuqara ilallah, gata gasien. Wallahu laghaniyun 'anil 'alamin, saya ini sungguh terkaya daripada semua yang telah ada, akulah pemiliknya." Bék kajak pike lôn kupeureulée keudroe, geupeugah lé Allah. Hana peureulée lôn. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe tabeuet ileumé tauhid, mulai ilée bak beuet sifeuet 20. Sifeuet 20 geupeugah geubagi peuet, lheueh geubagi peuet geubagi dua. Nyang teuh geubagi 20. Dari sifeuet 20 geupeugét lé para ulama keupada peuet boh kumpulan supaya ngon mudah geutanyoe hadirkan dalam ingatan. Kon meucéh 20, 20 nyan sumber dasar untuk geutanyoe teupeue ata-ata nyang laén. Nama Allah Taala kan 20. Dan kon 99. 99 ata nyang na dalam Al-Quran. Segala sifat yang baik, segala nama-nama yang baik itu milik Allah. Nama Allah. Nyang ka geubagi peuet, sifeuet nafsi, sifeuet salbi, ma'ani, ma'nawiyah, nyan beumeuri deh. Ha, beurot droe juga na TPA lom. Ha, tira ta-ita aneuk bak aneuk miet TPA bak tawoe ju, ciduk lé yub-yub balée, pura-pura piléh boh sidong. Ha, kadang hana jeuet ék u balée. Bék malém aneuk ngon geutanyoe. Sabab nyang jatah peurunoe di geutanyoe. Óh lheueh nyan lé geubagi peuet, geubagi dua. Ha, sifeuet nafsi, salbi, ma'ani, ma'nawiyah. Óh lheueh nyan nyang peuet macam nyoe teuh-teuh, sifeuet nafsi padum boh, saboh. Nyang teuh wujud. Sifeuet salbi ataupun salbiyah padum boh. Na limong teuh-teuh, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Óh lheueh nyan sifeuet ma'ani nyang teuh, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Nyang teuh sifeuet ma'nawiyah, ikeue nyan laju. Qadirun, muridun, sampai mutakalimun. Óh lheueh nyan geubagi dua, teuh geubagi dua, istighna dan iftikar. Watée tanyoe tameuratéb, la ilaha illallah. La ilaha illallah geukoh dua. La ilaha geuboh nan deungon istighna, illallah geuboh nan deungon iftikar. Istighna na 11 boh, óh lheueh nyan iftikar na 9 boh. Nyang teuh beumeuri, baru tameuratéb. Meunyo hana teuoh meuri nyan, bék lé tameuratéb. Meuratéb ju, Teungku, mita preh sampai tateuoh. Nyang muda-muda geutanyoe, antak ngon ikheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lom habéh. Bék lagée ureuëng peugah nah, peue taseumayang geupeugah Teungku, meunyo hana khusyuk, tamah desya teuh. Memang kiban, hana kuja ju kée. Hana kunoe, hana kunoe peugah ju bék khusyuk nyan. Bu khusyuk nyan hana kunoe bayang. Timbul pertanyaan lom. Ha, ka fikah biuk bék hana sagai. Kiban cara lé ngat khusyuk teungoh sah seumayang? Khusyuk nyan tasawuf, teutapi tasawuf nyan na dalam fiqah. Khusyuk tanyoe beuet até taseumayang beuet khusyuk. Kiban cara ngat khusyuk? Meunyo peureulée ngat khusyuk, pét mata, tôb punyueng, nyang udeb cuman até. Pakon aulia khusyuk geuseumayang, pakon tanyoe han khusyuk taseumayang? Karena beda kehidupan. Lé geutanyoe ureuëng awam, cara tamudeb dari mata turun ke hati, sampai dengan mati tak ada khusyuk. Cit meunan. Ka meunan bahasa tanyoe, dari mata turun ke hati. Nyang geutanyoe, aulia ka lagée nyan, dari hati mulai ke mata. Nyan inong kok jauh beda. Geutanyoe putra nyang ikheun lé mata lagak, nyan pasti até galak. Lé aulia kan meunan. Nyang lagak nyan nyang teuh, nyang lagak nyan keuh nyan nyang digalak lé mata. Beda pandangan. Kiban cara ngat jeuet keu ureuëng saleh geutanyoe? Kiban cara geutanyoe ngat jeuet keupada ureuëng sufi? Maka berhentilah bermimpi ingin memiliki dunia. Kiban cara teuma ureuëng sufi-sufi nyang ka jeuet keu sufi? Bagaimana kehidupan orang sufi? Dan siapa orang sufi itu? Orang sufi adalah orang yang telah mati perasaannya untuk dunia. Ka maté cinta geuh keu donya. Geutanyoe putra nyang tangieng, teuingat-ingat teuk. Jauh keudè, keudè bak uroe, uroe ramé-ramé nyoe keudroe, latha. Ha, phôi lé treun na bak buet leumo. Ha, kalon leumo, kalon kaméng, lôn peugah uma that tari leumo nyoe. Ha, that lagak kaméng nyoe. Ha, nyan sampai trok keunoe lam seumayang, nyan usalli kaméng teuh. Bayang-bayang, óh lheueh nyan tabeudôh tajak keudè bak peukan uroe Seulasa nyan lé ureuëng inong-inong habéh payong gob geulôk péng meuseurimbai that. Ha, man jilbab nyoe, man jilbab jih, puoh mé. Ha, sai ka rab-rab jadeh péng sitang kujak keunan lé si anyam beuh, ai hôi, lé soe hôi ho. Peue nyang tahu galak nyan sama dengan ipeugah keunoe bak até teuh. Hai teungku nyan han khusyuk teuh. Maka meunyoe peureulée keu khusyuk geutanyoe, bék le that peue taeu. Dan bék le that peue tadeungoe. Lagée neupeugah lé Imam Syafi'i. Bak soe neupeugah lé Imam Syafi'i? Bak Aba Musa, bak aneuk murit geuh. Wahai Aba Musa, aku pesankan pada dirimu dan dengarkan baik-baik. Meunyoe gata peureulée udeb aman dalam dunia nyoe, ci deungoe beugét. Putra deungoe beugét, nyan trok peurtolongan Allah. Bék tanyoe ka duek tapeugah, "Allahumma, Allahumma, Allahumma ansurna, fa innaka khairun nasirin." Ya Allah, neubantu kamoe, karena Droen nyang paleng jroh peurtolongan. Hana trok-trok peurtolongan nyan. Kenapa? Dalam satu ketika geutanyoe talakée tulông peurtolongan Allah, bak saboh watée nyang laén geutanyoe ka tameupaké deungon Allah. Pane geujok teuma. Até ka geuneuk tulông lé Allah Taala ka tapeugét masalah lom. Peue teuma nyang neutanyong lé Allah, nyang neupeugah lé Imam Syafi'i bak aneuk murit, "Wahai Aba Musa, aku pesan padamu, Jangan pernah engkau berharap, la tarju li ahli ridha an-nas jami'a. Jangan pernah engkau berharap manusia yang tinggai dalam dunia nyoe akan seunang keu gata 1000%. Na teungku lam gampông ureuëng paih mandum ngon. Ngon peurumoh dilée han paih phon. Uwa ngon ulôn jurông, ngon peurumoh teuh jidawa. Bék ilée tapeugah paih mandum ureuëng lam gampông, bahkan han paih, karena memang si han paih. Idroe kon hana seupeundapat ngon kah, kon hana seupeundapat, hana saban peundapatan. Pane paih. Memang Tihan sabe peundapat dua teuh. Beutôi hana saban peundapat dua teuh. Tanyong lé ureuëng laén, pakon lé awak ka geuduek meudawa sabe dua keuh? Hana pakat-pakat, hana meusapat peundapat meusigoe. Watée tapakat duek rapat, tapakat cok pakat sabe dalam dawa. Pakon dawa? Karena hana sadu peundapat. Ci beusadu peundapatan, saban peundapat muhan. Keuchik han timang ngon tuha peuet. Memang le gaji keuchik pane paih. I tuha peuet han paih ngon tuha lapan. I tuha lapan si iyue dang-dang keudroe geuh. Teuka lakée tuha lapan mai lôn buet that gaji kau. Hai tuha lapan nyan si ureuëng tuha. Walaupun geutanyoe muda-muda awaknyan. Iya aneuk muda ipeugah hana jan kuat lôn ngon ikei tenda. Peugah 100.000 gaji ngu. Gaji aneuk muda 100.000, iweuek tujoh wui. Jak bak nujoh tiep malam. Payah peubloe manok agam, bloe saka. Saban peundapat. Han. Pakon beda peundapat? Karena beda peundapat. Beda peundapatan, han saban peundapat, karena hana saban peundapatan. Man reuncana geutanyoe taneuk lakée ureuëng beuseunang mandum geutanyoe? Hana barang nyan. Kon uroe nyoe ka beurojih. Ka beurojih ka lagée nyan. Maka lé geutanyoe ngat mangat udeb dalam dunia nyoe, kiban cara ngat mangat udeb? Kamu memiliki dua tangan, dan Allah Ta'ala memberikanmu dua telinga. Sedangkan manusia itu terlalu banyak. Mereka punya mulut masing-masing, dan kita tidak bisa menghentikan mereka untuk berbicara. Meunyoe peureulée tanyoe bék peugah gob, bék lahé keunoe. Ju ideh bék teubiet-teubiet. Kiban bék teubiet meunyoe ka tuha-tuha dari trok keunoe. Meunyoe peureulée tanyoe bék peugah-peugah lé ureuëng, bék trok keunoe lam donya nyoe. Meunyoe ka trok keunoe lam donya nyoe, teutap ipeugah. Man ngat bék tadeungoe tanyan bagi, ngat bék ipeugah bagi, bék tadeungoe. Kiban cara bék tadeungoe? Kamu punya dua tangan, maka tutuplah telingamu. Tak perlu kamu ingin, tak perlu kamu bercita-cita untuk menutup mulut mereka. Kamu tidak akan pernah punya kemampuan untuk menutup mulut manusia. Ha, tatôb babah ureuëng ku cukup jai babah ureuëng lam gampông. Kiban tatôb. Nyang na mampu putra, tôb punyueng bék deungoe teupeu. Peue ka peugah, ka peugah, ka peugah tan keuh. Ha, ibu deungoe haba kah hai keh. Meunan teungku ngat aman.